Bro, ya Beng. Setiap gua sedih, lu yang ada di sisi gua. Setiap gua ada musibah, lu juga ada di samping gua. Dan setiap gua ngerasa hidup gua hancur, lu juga ada di samping gua. Itu tandanya gua selalu ada buat lu, Beng. Bukan. Itu tandanya lu membawa sial. Bego. Hah? Hah? Mau kemana, Beng? Gua mau berak, lu ngikut. Bang Romi udah makan? Belum. Makan dong. Tumben lu perhatian sama gua. Kalau enggak, ntar abang bisa mati. Terus lu takut kalau gua mati? Enggak. Yang gua takutin, Bang Rombeng utang gak bisa bayar. Brengsek banget lu ngomong kayak gitu. Mana? Gua mau gali tanah buat ngubur lo. Bang. Siapa, Beng? Kopi hitam sama rokok setengah. Kemarin kopi sama rokok belum dibayar. Ya udah sekalian tuh gua bayar. Kalau tanah gua kena gusuran tol, takut banget sih lo. Cepetan bikinin. Ini Bengnya. Tuh kopi. Beng. Ya, lu lagi baik. Pasti lu mau curhat. Kalau enggak, lu mau nagih utang kan sama gua. Jangan seujuan dulu, Beng. Gua cuma pengen nanya doang. Mau nanya apa lu sama gua? Enggak, gua cuma nanya doang. Di masjid ada setan enggak? Pertanyaan lo seperti bayi yang baru lahir. Di mana ada setan di masjid? Ngaco aja lu. Pantesan gua nggak pernah lihat lu, Beng. Di masjid. Di masjid. Becek banget lu gua sama setan. Kenapa lu, Beng? Rumah gua banyak banget nyamuk, gak bisa tidur gua. Gatel lagi. Tahu nggak, Beng? Nyamuk diciptain buat apa? Biar obat nyamuk laku. Bukan. Nyamuk diciptakan tuh buat jomblo kayak lu, Beng. Kan lu kesepian. Kampret lu.